إذا مرحبا بكم في قناة إيدي كونساي. اليوم غادي نهضرو في هاد الفيديو هدا غادي نهضرو على لونتربريز ولا لا كونتابيليتي، لي نوسيون دو باز و لو رول ديال لا كونتابيليتي. أولا لونتربريز، لا ديفينيسيون ديال لونتربريز. سي كوا لونتربريز؟ L'entreprise c'est un agent économique qui acquiert, c'est un agent économique qui acquiert et combine des facteurs de production. Alors qui acquiert et combine des facteurs de production. Il y a des facteurs de production qui ont le capital et le travail, plus d'autres facteurs. Pourquoi faire? Pour mettre des biens et services, pour la fabrication des biens ou là des services, et les offrir sur le marché. D'accord? Donc là, l'entreprise peut être combinée avec les facteurs de production, le capital et le travail, les biens et les services pour les offrir sur le marché, à la disposition des autres agents économiques. Bien sûr, les agents économiques, les agents économiques, les ménages, les entreprises, l'administration, d'accord, les entreprises financières et le reste du monde. Et du coup, ce sont les agents économiques qui dirigent les opérations au service de l'autre. يعني كل واحد تعطيو واحد الخدمة ومقابل واحد une rémunération. Donc تيكونوا des flux physiques et des flux physiques et flux réels. Donc هذا تسمى في le circuit économique. Alors قلنا l'entreprise في هذا الرول هذا l'entreprise هنا كاين لنا les différents types de l'entreprise selon l'activité ديالها. D'accord. Alors l'entreprise أولا كنبداو les entreprises de distribution. Donc l'entreprise هذه كدير غير la distribution. Ça veut dire كتمشي هنا لواحد الفورنيسور كتشري عنده la marchandise. D'accord. Donc هاد l'entreprise de distribution هذه la distribution كتاخد هذيك la marchandise وكتبيعها لي كليون. D'accord. Alors شنو كدير هي في l'activité ديالها؟ كدير revente en l'état. Ça veut dire ما كدير la transformation sans transformation. يعني كتاخد السلعة مثلا شي واحد مثلا سوبر مارشي، واحد السوبر مارشي هنا يعني كياخد من دي فورنيسور لي بيان وكيعطيهم لي ميناج. داكوغ. انا هو شنو كيدير هنا؟ مكيديرش ان ترافاي دو ترانسفورماسيون، يعني جوست لا ريفونت اون ليتا. كيما خدا السلعة كوم برودوي فيني من عند هاد لونتربريز كيبيعها ديريكتومون اون ليتا ديالها لو كليون بلا بروسيسوس دو ترانسفورماسيون. داكوغ. هذا تيب الاول ديال لي زونتربريز. Alors type الثاني ديال لي زونتربريز هو les entreprises de quoi? Entreprise de transformation, de production. Là on parle de la production. يعني كاين واحد البروسيسوس اللي من خلالو دونك اش كدير l'entreprise كتاخد من عند فورنيسور مثلا F1 la matière première 1، تاخد من فورنيسور 2 M2،
le fournisseur 3M3. Alors qu'à dire la combinaison des matières premières باش في les ateliers ديالها ومع l'expertise ديالها ولا مندافع وداكشي دونك فوالا باش هاد l'entreprise هادي de production كتصاوب لينا un produit fini et finalement كتيتيكيت دير عليه ليتيكيت ديالها لو نون ديالها لا مارك ديالها فوالا كتطرحو في السوق بالنسبة لي كليون داكوغ. هنا كيتسمى ان بروسيسوس دو ترانسفورماسيون. الوغ خدات لي ماتيير بروميير بحال مثلا لونتربريز دو كونفيكسيون مثلا كتصنع مثلا فهمني قطع النسيج يقدر تشري التيسيو من عند هذا الفورنيسور وتشري مثلا لي بوطون من عند هاد السيت دونك وتشري مثلا الخيط وهذا من عند هاد الفورنيسور تاعك وراه كدير لا كومبينيزون مع ليكسبيرتيز لي ديزاين وهذا لا دونك بوغ فينالمون تصاوب لينا اون شوميز مثلا يسميها بالسمية ديالها داكوغ. دونك هذا مثال ديال l'entreprise qui fait la transformation. كاين troisième type ديال les entreprises هو les entreprises de prestation de service. Prestataire de service. Les prestations de service هذا ما كاينش ان برودوي ماشي اون ليتا ولا فابريكاسيون سي كيكون خصنا نفرقو ما بين شنو هو لو برودوي وشنو هو لو سيرفيس. بريستاسيون de service بحال مثلا entreprise de transport. Alors, il transporte les gens, les ménages, les entreprises, les personnels de l'entreprise. Comme ça, il offre un service contre une rémunération. D'accord? Un client. Alors, mais c'est un bien tangible, mais c'est un service. Donc, là, troisième type, les entreprises. Alors, là, les entreprises de distribution, de production et de prestation de services. D'accord? Alors, trois types les entreprises. وكل وحدة عندها كيفاش نحسبوا ليها لي ريزولطا ديالها لي زيتا د سانتيز. دونك غادي نهضروا ثاني على لي تات سانتيز لي زيتا د سانتيز اللي كيعطيونا اللي هو هذا هو لو رول ديال لا كونطابيليتي. الوغ لا كونطابيليتي كيعطينا سي ان سيستيم ياك سي ان سيستيم d'organisation des informations. Donc les informations هنا ولا هنا ولا هنا هاد لي 3 types ديال les entreprises خاصنا كيفاش نجيريو هذيك l'information financière. خاصنا هاد المعلومات كاملين نترجموهم لواحد دي دوكيمون اللي كيعطيونا واحد l'analyse واحد la vision على le patrimoine de l'entreprise. Alors la comptabilité الدور ديالها هو هذا. C'est un système d'organisation. Alors, c'est un système d'organisation de l'information financière qui permet de quoi? De saisir, de classer et d'enregistrer les données. D'accord? يعني كيمكننا نسيزيو ونكلاسيو ونونجستريو لي دوني دو باز chiffrées donc sous forme de chiffres les données كلهم sous forme de chiffres واللي كيبانو في l'état de
les états de synthèse, le bilan ou le compte de résultats ou les annexes. Donc, il y a 3 documents. Normalement, finalement, qui جمعوا les informations اللي عندهم علاقة بالentreprise, le bilan, le patrimoine, le compte de résultats et les annexes. من بعد غادي نشوفوا التفصيل ديال كل واحد فيهم ولا الرول ديال كل واحد فيهم. والobjectif ديال هادشي كله ديال la comptabilité هو pour avoir l'information, pour organiser déjà l'information et prendre des décisions, permettre à l'État de faire des contrôles. Alors les décisions بالنسبة les managers, les contrôles بالنسبة l'État وحتى les informations بالنسبة les parties prenantes. يعني هاد les informations كيخليو حتى الناس les investisseurs ولا هذا دونك تعرفوا كيفاش l'état de santé ديال l'entreprise financièrement واش يمكن ياديريو معها ولا لا. دونك هادو سي ليغال les obligations légales اللي تيكونوا خاص l'entreprise تخدع عليهم. alors إذا l'entreprise كتexercer غالبا في l'année civile qui correspond toujours à l'année de l'activité ديالها. supposons maintenant بدات في 1 حتى le 31 12. alors في هذا l'exercice هذا كيتسمى l'exercice comptable. ça normalement présenter لنا les 3 documents de synthèse. 3 documents de synthèse. D'accord. Les فيهم voilà قلنا le bilan, voilà compte de résultat ou la CPC plus les annexes. D'accord. Et là pourquoi il faut toujours faire attention aux exigences. La traçabilité, 3 exigences: la traçabilité de l'information, voilà, le respect de la chronologie, donc le respect la chronologie les informations كنسجلوا les documents les livres, 3 livres obligatoires. donc les livres obligatoires c'est le journal. maintenant les informations, les achats et les ventes les كدير يتسجلوا sous forme de journal. bien sûr journal qui qu'on fait حسب plan comptable qu'on fait voilà les numéros des comptes, numéro de l'opération, le nom libellé de l'opération, les comptes les mouvementaires. donc quoi on a le journal. bien sûr le journal, le grand livre, le grand livre, les مثلا هاد le compte ديال achat تموفمونتا هنا وتموفمونتا هنا وتموفمونتا هنا يعني كاع في الكرونولوجي. ملي كنجيو تنلقاو achat numéro تنلقاو هاد لي زوبيراسيون لي achat normalement classique دي كريدي تنلقاو هاد لي موفمون كلهم انغيسترين باش فينالمون يعطيونا واحد لو سولد. داكوغ. وهذاك لو سولد هو اللي غادي نلقاو في لي غران ليفر. داكوغ. باش فينالمون باش نصاوبو لا بالونس. دونك غادي نشوفو باغ لا سويت يعني بهاد الطريقه الى عجبتكم سيغتان زيكزارسيس اللي كنشرحو فيهم هاد لي زيتاب هادو. وكنتمنى انكم تشجعوني الى عجبكم هاد المحتوى. شجعونا وديروا ابونا وديروا بارطاجيو لو ماكسيموم هاد لي فيديو باش نحاولوا نعطيو اكثر. شكرا لكم على المرور ديالكم في القناة والى اللقاء.